Il y a bien longtemps, niché entre les collines embrumées et les rivières chantantes du pays de Koba, se trouvait un village oublié des cartes, Njara. Là-bas, les anciens racontaient que la terre elle-même respirait, que les arbres de la forêt sacrée chuchotaient aux oreilles des sages et que les esprits, anciens gardiens du monde, veillaient sur l'équilibre entre les hommes et le mystère. Le peuple de Njara vivait en paix, guidé par Sogo, un vieux sage respecté, aux yeux voilés de sagesse et de chagrin passé. Il avait hérité des récits anciens transmis de bouche à oreille, des chants qui interdisaient aux hommes d'entrer dans le lieu interdit, au cœur de la forêt sacrée de Kelenu. Là, selon les légendes, reposaient les esprits des ancêtres punisseurs, réveillés par la vanité ou la désobéissance. Mais les années passèrent, et la foi s'effrita comme l'écorce d'un arbre mourant. Les jeunes, menés par Kema, un garçon téméraire et avide de vérité, doutaient. « Ce sont des histoires pour nous faire peur », disait-il. « Si les esprits étaient réels, pourquoi restent-ils silencieux ?» Par une nuit sans lune, Kema et 3 autres jeunes du village défièrent l'interdit. Armés de torches et de rires nerveux, ils pénétrèrent dans le lieu interdit, foulant les herbes que personne n'avait osé toucher depuis des générations. Là, ils trouvèrent un ancien arbre creux, où des masques suspendus semblaient les observer. L'air se fit lourd, le silence se mua en plainte. Quelque chose s'éveilla. Le lendemain, les tambours du malheur résonnèrent à Njara. Les jeunes ne revinrent jamais. Seul leur nom flottait dans les larmes de leur mère. Et les jours suivants, le vent murmura à des voix inconnues, les enfants tombaient de malades, les récoltes pourrissaient debout, et les rêves devenaient cauchemars. Le vieux Sogo convoqua alors les anciens et fit un rituel oublié. Drapé de blanc, il entra seul dans la forêt une dernière fois. Il marcha jusqu'au lieu interdit où il retrouva les masques anciens au sol tachés de sang. Là, il implora les esprits. « Ô anciens, pardonnez l'arrogance des vivants. Ne châtiez pas les innocents pour la faute des égarés. » Mais les esprits ne répondirent pas. On retrouva Sogo à l'aube, assis au pied de l'arbre sacré, les yeux ouverts, mais son souffle envolé. Dans ses mains, un masque ancien, et sur ses lèvres, un sourire triste. Depuis ce jour, Njara ne connut plus de paix. Chaque année, à la saison des pluies, les voix reviennent dans la nuit. Les enfants écoutent à nouveau les histoires, et personne n'ose plus approcher la forêt de Kelenu, car tous savent désormais que les esprits ne pardonnent jamais. Et dans le vent, parfois, on entend Sogo murmurer « Ce n'est pas la peur qui protège les hommes, mais la mémoire. »